akanyora abana bane bamura barenga tabwati mumura abaisike boka bagachakana kuminana bamuramba iyo one gachakira abo bagatiganira abo igokero kende egento kiagarete bagaitana maybe no gota sese ni ukonyora omwana mumura wo sese ni woko tanyora omwana mumura no muise uswati agaswa bono mbaji kwenda ngendo chirengia emiaka erenga achire ochira hange emiaka 6 kwana kumurigia ase chikorera chiao gose no bamanyete aho kogenda chikorera buna chusi ga matanga nabaso mugakuminto nagendo musubati oyi no arenge nabago ikasa batari gochara bana ono mwana uyu abwatikega ukogani kwaye agende kanisa lakini uyu kumuburia ende kanisa no murito igakubura njebona kwani kwani ale konyorana ne wirise yali no njebe omanyera mangu musuguma pake kanisa ekiabuna bana ngorwe kanisa nyina abwatike nto twale kwenda nere lakini tinko nyara nje kende nabache kororoje ngambo yatole engakinda aru nyasa na matina baramenye lakini bako nyumba ru chega ndaro bia Mwancho murigereria Obosongo Vibes Network ntwacheta igagisieka twakore story yo mugako yomo omuto gwerete uri nyumba utana kugana nyagitari progress negenderete yo koranga ngakia wika nyagitari sha negenderete korosi gwankagerete wika litukuri rero iga nabo konyoranga yaerire erinde rio torore ngakia kugenda nyagitari na ende twairanire chinseme chiga chia gisieka erinde rio gutaka kubwatia omugano uri gaego mutindi sana na ende baada y'omugano uyo nobe kiorokererio gwichia saba gusibaito especially abasaya baito jijenisi mugukina bono abasacha n'abakungu gusaba mura n'abaiseke motegerera buya ekiagera mange na rito gugweso mikuru aso omugano uyo iga tumanyanga ngakitogokinia egesaku kia rero buna omugusi akikoro kumungina Pitirisi kenyore kene mwanda tigoro mwaruri Tweresa ngo mugano na chitaye gari tangani kanyoro bwato umwana getego kona kuaguranse tugakwana igara kiri ntuchite kokora tokarie iranga ntoirane na enda maene twachira. Karibu sana. Asante. Mwana naba mumurone. Yo karenga. Mumurone na manene. Mumuro yebunara manene akanyoma musubati. Akanyora abana bane. Bagaikekera nyoro yo batatu yo umusigo kane. Bakagosana bakagenda. Musubati yo yakagenda. Omuro yenga kiye pikipiki njamo yerete Nairobi akamubono okuguru agatiga omwana oyekera mainse musubati oya akagenda omuro yenga mulenda agachaka babia tukamurwali akababia achaka leto musubati ono musubati oya gasoka kubuguri abana babuna batari abayirendo batanana abana basengenje kurungina arengo na batwamenyete nabo ono nkaro bugimo bono bakongu dingo chikoteyo mumuro rambo bagacha bakanganya bagatiga nyina achiete gagantigera omwana oyekere mu mwaka oyo mabwato mwaka oyo namare kuru mwaka oyo yomo tutabwatie namu no mugakonde naringe gasi agacha gatiga bono akoye tonyore agatoka akutoire chiro tugurira abana abwikende isega gwanjarete sukanya atari korete nabo bamenyete igo esukuru ngo chibari bono bawurigima bobo barabugate no bako bono bakonye imboyo oyekere mata gitande sukuru agochikorera abandi babikire chipagi mugongote mama ntagete ngende sukuru tagete pagi tagete yune bikoto nenje ngende sukuru singe tutali kwenyara tubwate nyane nje tokumuirere kiriniki kamuire kiriniki sinango nyaranga changa erero bono nabare igo isiko muswati omutangani ngakibomerete nere na nikabere kiare omugusi nande soberanga taliari sobonganga igere abo banyomanete kagwaite buno mukungu no musacha bakonyomana tari amonyomerete tauni yaya no amonyomerete ka ekera banyomana oinero muswati mutangani nero mutangani oe kabisa akanyora abana bane bamura barenga tabwati mumura abaisike boka bagachakana kuminana bamuramba iyo one gachakira abo bagatiganira abo igokero kende egento kiagarete bagaitana maybe no gota sese ni ukonyora omwana mumura sese ni woko tanyora omwana mumura no muise uswati agaswa bono mbaji kwenda ngendo chirengia usina yoga turbaneti nga bono ngakimurega mota muchukora narenge gutu nyore mboni ga buno ndocheiga bono kakimorore kurugesieri ari umusacha wae namukana tinko mwanga singe nchobugima bwo mwana inoboko nje timwange tintunto mwange tibaibuli omaete mata sinirumbare ababurukanu agote mumuro yenga onye mwana mumura tari muchio tema buno gokora nje chabuta ya bana baiseke tincho nje bunango kwana korume yane abana baiseke nimba itabete na tinko mobeteri tari era ubwate nyasa okorwa abana
nabo enagotaina naruke ruga una toikaransite na inu murarorege kone nakore oboreri narerire omwana oyu noboko ngutingo nyara kumwanga yaya nandi emiaka ere ngachire ochira ang'e emiaka 6 kwana kumurigia ase chikorera chiao gose no bamanyete okogenda oe chikore buna chusi iga amatanga nabasobo mugakuminto nagenda musubati oyu no arenge nabagoika sobo tari gocharore bana bono togochikuburia abaibori baye bateba inurera abana igo igwete nabwata rogendo ruya aya mwana okaransa nakorera mubura nikorera ng'aki tokonya abana abo kabisa machibu nararia mwanya korere bagonta intu ntobwati namu na inurera abana nabaine nasogete ande kogenda okorwa ogenda orugo igere botebu abana baye panne mbwana kumurirane nore aya enyaruka yaye nene bareng'ani origiretie 8 tari gwakanonya simi kumanya ng'aki abana baye akagenda mpaka Katari igamusinya anda akairana bono nokonya gowetana na igo nande ninyuete nakabwata omwana omoke oyi bono otari eyebwa epoma yane lakini nataba oyebwa epoma yane airane gwetera kerema keri nabo nkamwakaribu timwangeti ase eng'encho ekerema eki enchera giatesegete ekero omusubati oyio kabere amoirete omwana akabosera nyomba akamera etuki iga okomoriga ikwabugania nyang'au igo bono mbuya omwana akoira amagoko ang'ina kobua gokoera amagoko omonto omong'ao ase eng'encho tingocha koba naereirwe bono iga tindi kwenyara buna ondoche iga nyago kondoche kinde iga timbwati magoro timbwati magoko ngomobogoreri omogaka oria okoboka botuko omoonchora egiatagete omokorera igo bono nere totegemeete korwa mpaka aria ase mwarenge nkai bamenyete nkaba banyomanete bakamenyaga mwana egesona bono bagete kumanya mwabe eyo mwana egesona hano wanyorete abana mpaka babiri musubati oyo kaberere ng'aki bona achete musubati kabere oyo kare morito bwa omwana oyo bakanya mwana okarenga mwana ogatatu bono bakamanyana n'omusacha oyo ngogendia ari epigipigi bakanya komanyana sobere sobere musocha-nere kero bamanyana bakacha bagasoa konyoa koigwa n'omusubati oyo bakamenyete n'omomura oria ase amenyete abwo town ekagera agachaka moreta bono ekero amoreta nere bari komopaka bono amorete toyo karo gose ekero buna oyo achiete iga ori nere agatacha obotuko obo mambi gokoboka tokanyora omogenyi omoga bakamanya kobera omwaka omogima bagocha botuko buna omomura na omoiseke mambi baboka bagenda mogaka onde ogocha komoboria kotari konyomana nyago mwatakire konyomana inchu orende abana aba musubati oyo agacha lakini rende abana enchera arenge kobaira tengogeti aya bona iga asarere abana barenge bateba bwate babere achete nabo taramenta omomura oyo bakorire nere emiaka ene taramenta mwana bari bayebuka bwate nabo igo momura omba aranyora mochokoro yone na musubati ya bamura marenga bwate abwate omomura oyo mono moisiko oyo momura egerago ngochare nka gose nere gasire ngochari ngocha nyomba nigo ng'akeire esimi ngochari lakini nabarache buna onde ogweta igo kwana komoikaransia omobori ng'a muse ng'akire nere tokobori agota inche bogima obu timbwati abana emwasareti kare timbatageti abana mogasari igo nkiaminete bono inche bono timbati enchera tobasarete naende intwe tobarendete abana amuro bwate barenga babere oyio naende oyonde naro omokogoti bono ng'aki mocha mwakora amang'ana aya bono bono ayi naro atosinyete bono intwe nabo tomenyete igo togotena tiga tonya korenda bari chingaki torekera chiratoerere nyasaye naro amanya buna akobarenda ntobwati bokonyi bonde gochia ase abana aba nyowe noende esukuru esi bagosoma ekene buna bono ewiki eyaerete baseretiwu ase wakerwa esimi buna bono omwarimu amwakera omotai Nairobi inde bono buna amotai Nairobi inde omwana nabo are isiko oyio nkasiki bono agora bosonga epigipigi akogendi yoka igo iyoka nere amenyerete tabwati gasinde aya omwana oyo twaroche kerema eki yani ntorigotaka twamoroka ekerema togotaka twateba ng'a amenyete na oborema gocha omaete ekero goteba ekerema igo bono ogora ng'a tari konyara kero mambi omaete na bagosoma anyore support onyora okorire kwenda bono togoteba ng'a amenyete na oborema bono oyo omenyete na oborema emiaka ere ngaiki saba abwate saba tano gotecha class kia skuru nore ng'aki bono agosomiwa ekero okobori ng'ai skuru naende skuru echi akawaida echi naende ng'aki agoika yaya tagoika ase eng'encho tokomonyara komoira nyone ekero nkomoira egesaisi konyemarani bono achaka mbere omorito tindi komonyara bono nkoganya rinde ekero tobwate ebesa erimo igo gose twaonirie amatoke
namuminyokiri moigo kanga guchionya rusirwa magoko egwiriche yatekeire ntobwati bese iga amauga ari wiki gose abagoteba amauga ayara amarosu nyono kubwata ginte nkomuragi nyago komorocho ore iga nkomuragiri tari konyara kwebekera ndagira mono nyono asareire botuko yani umugako ndachandikite narosire sokoro ngonjori oboko monjora nkobokande morusi nyomba masoki isiko abanyagitari ngibagotebeti bono okubwe na nkoro gose bantebeti na tare lakini tari bono amatukari muturande bono ekero kumuire gisaisi batete mumugendere komorete nari muramokonya lakini buna nyamu mubegete nyomba akomenta kunyakoba no barema abagusi ba mino bare bagotegererete maybe okuburi kwa ongoruki okugochese bare nchega ngoteba iga tagitobokonyi mwana yakonyo neracha konyorangia asa gutamira tingwenyara ondete yobwate bakonyi goche story nabo nare iga nabamenyete myaka isaba nabamenyete iga tabwati asa gochinyana sukuru kende ngeya tokomokonya ento tora mokonya tuna onero ngori tora mwana gekombe mangana sukuru taiyo nabamwe aba nabo bamenyete igo bachomorigereria mang'ana makongu lakini I tend to believe nga mwana ibu na mwamorra abu ase video abantu mbali babwato bomanyi ikaka ntuna bo tutatwara bomanyi lakini abantu mbali sikabu mu bwato bomanyi ande abana buna abanga kibago cha bakonywa chinyagitari nchire nkorora chi abana banga buna aba kera barabake nabono enyagitari nere kurugose kijabe alafu asinari na atarete guchibagere maria asakuru kunyabondo nkamba kuigunga maybe na ende abana banga buna benchira nere bagocha ba amagura rongeigwa bata nto komanya lakini bono buna ye kwa marorire abanyagitari mbare bare skabo mumanyite condition buna yenga kiere ande nabo turaga ni maybe moto tebi ngaki nchira nere ratoke omwana oyo arabe kwase either esukuru ere boarding ebwate because buna bona nyabondo ge timati ko nyabondo mbaru ari condition yeye gusenebe managed ebabwate nyagitari ne school next so mwana na bakorwa masoezi na ndo bekwe class yo soma so I don't know if you see any facility Kenya bali muri chinse chesiko bali muri Kenya iga onye koroche facility ende yonsi era konyo omwana oyo asome asoe class na ende anyore nchirago agwetachira gusagwetenenera tutashukuru sana ndoteme korigia ngina ndoteme korigia namba ya yesimi kutura enyore well and good mumuro yiyo ise nyiwete gari busonge town nere ndoteme kumurigia kutura monyore nera tuerese ngaki bono rende igo abana aba nere banyorete nere ondite yachete nere bonse penero baiburite mumuro okay kutura monyore ndokwane nere atuerese nga wae awa bando ni abana bae na umuburubiri kyabwate bwo kurenda abana kyagira manyete abantu bagote bangobonda bwe family nonya abantu tokunda kurera abamura ngae umumura do you know abana abaiseke igo bagwancha isemono wetaningina no maite ngoso mi omwana nyaruka gara gokonye mono buno musaja wetane munara akonye ngina bonegero wa bando ni abana abanyaruka it means omwana umumura ayebuno musaje tumanyitike ntokokora anyway tutawatafuta kurwa buntu batebi stokoro rigochi wanchomurigereria yo sokoro ya bana aba na enda nene nero kobera no mwana oyo igo menyete no barema most of the time nere bakurara nere actually tarenga ekera tware record ritangani lakini ekera rukuru ari omwana oyo morora na rabunago agwechanda kabisa ogoka eyi kworokinga omuntu amanyito ikire no tari nere igatutebia marieta na inda tutebia ubugima bw'umwana obonga kibure karibu mwaka asante sa marieta nkuru kwa Ambrose Nyangalesi burura bono abana abu nabariga bara abana bane omwana umutangani gale grade 8 uyo kabire 6 uyo gatatu P1 bono yekerema tari kogenda tari gutara lakini nero monene asuyu ono mwana yabwatikiga ukogani kwaye agende kanisa lakini yuko mubulia ende kanisa no murito igakubura jebonu kwa ni kwa ni ale konyorano ni wirise ali no nje omanyena mangu musuguma pake kanisa ekiabuna bano ngorwe kanisa
Nyo nabwate gento twale kwenda nere lakini tinkonyara. Bono anyoro bokonyi arusika. Ikegera nchimbwati ng'abaibori nyene aita agonkonya. Ng'aki togokonya omwana oyo nje lakini abarangereria gioka tari kende. Ikiabona omwana oyo ase akorara no nkorara. Bono no mochokoro bono omobegete no omwana ono. Timbwati kenda ndakwana komenta. Oburendi bwa omwana obo ng'akibori kiagera. Bono oburendi bwa omwana oyo ninche iroka ase akorara ataoncho iri botuko igakorera. Goika toboko mong'ina aboke amonchore nanje monchore bomanya gokia. Endagera ninche maete ng'aki bakoragera. Ekia mwana muno egento nkorora narete mono na echae mang'ana endagera enyinge ng'obokuma tari nacha. Amaino buna bono garua tukamonya gitari elimo tokorua elimo. Igarua amagegu angonsi nande achakire koirana. Bona bare igo nandi mochando abwate mwana oyo mogaso taikorara. Omwana oyo akorara botuko rioka. Bakandora omwana muno otori korara. Arware bori ntomokonye. Otiri gotakanya nuko buikaransa isabo kendu obo ngotakobera nyomba aria ekirugo igoro. Lakini tagwanje kiano omwana mo. Bona so bwingo omwana oyo nincha amona no mong'ina tomorendete. Abanyene abagocha bauruka. Ise ngochare lakini ng'ina erachieta akagenda rwaruguru. Bona chietoro ng'ao tingo chikomorigia ntumje kende nabache kororoche ng'ambo yatore. Engakinda aruo nyasaye namatira baramenye. Lakini bakonyumba roche ganda arabia. Bantu nkubori bari ng'abana buna bango konyu bari na serikali. Bono asingwitira ninga temete ngaenda donya nande nang'ete chigari eri okongusa. Lakini gari iti nkomoikino yango chimoinaria. Ere ndito nkongusa no chebeka naye yana. Mwanyora no ere moino gari. Bono naye nyora kagari na agantu kali ngubwate kana somo jaria. Omwana garatwa no morende. Ekia bono ndirango soka ruote atanda komo. Bono je imuro je namdambo gurichi. Nde konda mubeke. Ekia ndra o kagaisara. Bono batomenyete igo. Lakini nchemba anje tutana tujina bono mankorera. Mancho morigereria kwaigure buna abaibori abo bakwanire. Abaibori babwato borro bonge ng'anga kyo omwana oyago konyeka. Ng'ino abana aba na temire korie namba yae I can't trace it. Kiagera ambaye bwati naende bono komanyora ni kazi ngumu lakini kara ore video atwakere simi in media egento ngere tukuruka ng'a eri joinda na batoko mwali baga erinde erinera atware story yae ng'anga kiere. Tato mwaba bana abantu akwanera ase simi gwetera ase mama mwabo. Oli emiande menge eyo maybe abaibori bantebi ng'a kaka bintebi ntokonyara kubitegerera egente kenene gaki beko omwana oyo mutandao erinde erio onde bwensi ore sikali obwato bomanyi ng'a kiago konyeka omwana oyo ache gwekonya nera abe muntu maeta asinaro omuntu oko lose hope kero kenda ase eng'encho obwato bomanyi oboke gosota manyeti omwana naro obwate ngabo osiekere tomenyete no borema ase eng'encho obwato okomanya ogoke ng'a kiago konywa bono tokonyara gwekonya lakini ekero kwamaretire siri sango ria abanto nabo tokorwa maone buna bagusito ate bang'a yaya oyi moira asegete oyi mobeka asegete oyi mobeka asegete nabagokonyeka our interest enene no gokonya omwana omwarora gaki okominyoka na mabiro kwagura gokora iga enyekoro chinchirende yonsi enchirara akonyeke we will highly appreciate nane nyasaye nabago kubwatesia so tatomwa abantu akwana nere lakini tatagete kubekwa on record asengencho yechi sababu chiaye patintwe abantu baturangeri omugako yorerira no mongino yorerira na ubaturangeria uchiomochie bachigoto omugano kwa hivyo gwikera igo muno mugusi ayerora ari esora anyare konya na nyasaye na komentere maritane guru Rogers kakasungura koruchinse mechiga chiagesieka kitutu cha Chenof e county ya Kisii e wodi Marani nyasaye oyu